Mae yna dorf iach iawn yn casglu o gwmpas y cylch ceffylau yma yn adran yr Hafod a'r Hendre yn y Ffaerea. Ac ar hyn o bryd, i ni gyd yn mwynhau y ceffylau a'r merlod lliw. Dyma ni y dosbarth cynta, ac i'r rheini y swclod sydd yn cael ei dangos fan hyn o flaen y beirniad Miss Gwyneth Edgar o Sir y Fynwy. Dyma hi. Ac o'n i'n trafod gynnau yn dôn y profiad sydd gan Gwyneth yn beirniadu ac yn aml iawn yn sôn am bod hi'n gallu gweld shwt mae creadur yn ymateb wrth fel mae'n cael ei drin. Wel, mae wedi sôn bod hi yn chwilio am ceffyl sydd heb gael ei gwthio gormod, heb gael ei orgynhyrchu, ddim yn rhy ddew, yn rhy tew, ac wedyn yn edrych am y nifer sydd wedi cael ei hyfforddi'n dda, bod chi'n gallu gweld bod perthynas dda rhwng yr un sy'n arddangos a'r ceffyl, a bod hynny wedyn yn neud yn siŵr bod y ceffyl yn symud yn rhwydd, bod gennym fo siap a'r outline, fel maen nhw'n dweud, cywir. Felly siap a'r symudiad sydd yn bwysig yn hytrach na'r lliw. Mai ceffylau a merlod lliw yw'r adran, dyw hwnna ddim wirioneddol yn rhy bwysig. Ydych chi'n beirniadu ceffyl sydd ddigwydd bod yn ceffyl lliw. Felly mae'r cydymffurfiad a'r ffordd mae'n symud yr union mor bwysig ac unrhyw beth arall. Pan ni'n edrych ar y swclod a gan gofio pa mor ifanc i nhw a dibrofiad ag aneiddfed mewn sefyllfa fel hyn, mae rhaid bod yn cynnig I heriau ei hunan. Yndi, mae yna lot o waith yn gorfod mynd fewn I gael rhain yn barod I ddod yma. Fydd yna dipyn o waith dros y misoedd diwethaf yn paratoi y ceffylau I wneud yn siŵr bod nhw wedi yn barod am yr awyrgylch yma. Dych chi'n gweld pwy mor agos ydyn ni ar gynulleidfa at y cylch. Dyn nhw ddim ar glaswell, maen nhw ar llwch llu, ac bydd lot o'r ein wedi wneud I gwaith cartre'n barod, wedi mynd yn nhw I Sioe, sydd ar wyneb debyg, neu wedi llogi indoor schools neu rhywbeth fel yna, jyst I fynd yn nhw I gael trot bach fel bod nhw'n arfer ar rhywle fel hyn. Ac wrth gwrs y goleuadau, y gynulleidfa agos fel y ti'n sôn, y babell I hunan, y gwynt yn chwythu, mae pob peth ydw e. Wel, allan ni weld bod y to yn symud ar hyn o bryd, ac mae'n bwysig bod chi'n paratoi'r anifeiliaid. Mae yna lot mwy o waith a jyst troi fyny a fynd I Sioe. Fydd lot o'r rhain wedi bod wrthi ers wythnosau. Wel, mi ddaru'r beirniad Gwyneth Edgar ddim tynnu nhw fewn mewn unrhyw drefn penodol I gael edrych ar nhw'n unigol, ond erbyn hyn mae hi wedi rhoi rhyw fath o drefn ar nhw, ac dyna hi yn yr het ddi, yn trafod gyda'r stiwardiad. 15 yn y dosbarth. Ac yn cael ei dynnu fewn yn seithfed, mae Hugh Griffith o'r Bala. Ni Caerini Brenhines y Ser. Yn un sydd yn cefnogi y Ffaerea ers blynydde. A wedi cael dipyn o lwyddiant yn y gorffennol hefyd gyda ceffyl Caerini Bang y Boomerang, oedd yn llwyddiannus fan hyn. A dyma ni. Hugh Caerini Brenhines y Ser. Lle mae'r hosglymau yn cael ei rhoi mas, a dyma ni yn fuddugol. Steppers Lady Mercury yn eiddo I Declan Davies. A Declan ei hun yn dangos hefyd. Well, ladies and gentlemen, that concludes the judging on a very strong foal class here this morning. And the win goes to number 206. Yn yr ail safle wedyn ni, Bergwalis Hocus Pocus. And the second place goes to number 2068, Lucy and Harry Dyers and Blockley's Bergwalis Hocus Pocus. The third place goes to number 2009, is Daniel and Christine Kinson's Great Eve's Baby Reindeer.
Fourth place. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yn adran y ceffylau ar y Merlod Lliw. Dex, well, it's been quite a successful section for you over the years. Yes, yeah, this is the third time on a trot we've won this class then, and hopefully we'll do all right in the championship. Is she related to the others? She would be full sister to the one who went champion here 2 years ago, and she's full sister to the one who came second last year, and then half sister to the one who came champion last year. So you're obviously doing something right. Oh, I don't know about that, but thank you very much. Surely you'll have a busy fair usually. Got a few others in? No, we've got one in the next class, and that's me done this year. So. Oh, so you can take it easy then. That's it, yeah, take it easy. Well, pob block. Diolch yn fawr. Wyneb cyfarwydd iawn i'r cylch ceffylau fyny, Declan Davies, a llongyfarched mowr iawn iddo fe, a steppers Lady Mercury yn mynd ar wobr gynta. Fifth place to 2069 and sixth place to 20...